Reitero saludo para todos ustedes, amigos de Radio Victoria. Nosotros continuamos aquí en Buenavista, Felicito Yanaguara. De verdad, damos creo unos pasos y llegamos con cada vivienda. Llegamos con cada vivienda. Mire cómo está. Es la familia Valdivia Quintanilla. Valdivia Quintanilla. Los dos pisos, el primer piso ya ha llegado a 1 metro, señorita, 1 metro. Me va a narrar. Pase usted, yo le sigo. No se preocupe usted, muy amable. La señora aquí, para acá, por este lado nomás vamos. Ya, de la ventana nomás voy a entrar, para no molestarla. Miren, la familia Quintanilla, la señora, sino los más afectados de todo lo que se ha perdido. Están botando el agua solos, con escobas, como pueden. A ver. Mire la vivienda. Adentro los colchones también quiere pasar. No lo voy a molestar, no hay problema. Mire, están trabajando. Mire todos los muebles. Mire. Han contratado personal. Ellos mismos están trabajando, pero quién ha sido de los afectados, ¿no? Lo que les podemos indicar. Así están retirando todo el lodo, familias así. Reciben el apoyo de sus familiares, hasta otros están contratando personal. Vean, hayan puesto sus ya también inaugurados sus propios costales, carreros. Ahí está. Así vamos a seguir. Esta es la familia. Esta es la vivienda de la familia Valdivia Quintanilla, como ya la señora nos ha permitido ingresar. Y así están trabajando. Todo el primer piso. Todo el primer piso. Bien, así estamos ingresando a algunas viviendas. Y donde hemos ingresado es la vivienda de la familia Valdivia Quintanilla. Así vamos a seguir. Mire esta otra vivienda, cómo está. Están llegando amigos para apoyarlos, ayudarlos, ¿no? Mire cómo están acá los vehículos. Ahí está la señora. Están botando todo lo que es el lodo, las tierras. Así están sacando. Mire. Disculpe, aquí están sacando toda la tierra. Mire cómo están los vehículos. Sí, puedes descansar. Llegan familiares, amistades, no más que todo, para estar apoyando, ver. Vienen y les apoyan, les traen alimentos. Mire, ahí está el bochito, como está con ese station.
Carlos, ¿cómo estás? Seguimos en Buenavista, Yanaguara. No solamente ellos, sino que también han contratado personal. Está ingresando más agua. Hay que montarlo. Así está. Vamos a pasar. Muchas gracias. Vamos abajo. Mira cómo ha quedado abajo. ¿Ven? En la vivienda, cómo ha quedado así. Entre vecinos se apoyan. Miren. Están pasando las personas. Ahorita acaban de... Sí, están que se clavan ahí, no pueden Sí, salir. vamos, ya, perdón. Por allá atrás. Mira la caseta. Ahí está la caseta, también se venía abajo todo lo que se ha llevado. Vamos a ver, vamos para el otro lado. Miren cómo ha quedado. Ha reventado aquí, mire el vidrio de la ventana. Y por aquí también ha ingresado. Por ahí ha ingresado el agua. Todo el primer piso. Uy. Hay dos máquinas ya. Abajo están los paquetes. ¿Verdad? En otras viviendas, como lo han perdido todo, están retirando sus, ¿no? Ya están sacando sus muebles, se están trasladando, porque tienen niños, no quieren exponer.
Hacia el otro lado. Lo único que les queda es lo que están haciendo, es hacer más, ¿no? Sacos terreros. Qué triste. Muy triste, de verdad.